Tommy autopesula. Tundub, et autolinnas on tulekahju olnud. Ja see tuletõrje auto näeb Franki moodi välja. Ta on oma voolikud kokku kerimas, kuid ta on valet värvi. See oledki sina, Frank. Sa näed tahmaga kaetuna hoopis teissugune välja. Mida? Sul on vaja peole minna. Lähme siis parem ruttu Tommy autopesulasse. Hei, Tom! Kas autopesula on täna lahti? Tore! Frank peab täna ühele peole minema, aga ta sai tulekahjud kustutades tahmaga kokku. Kas arvad, et saaksid ta puhtaks pesta? Meil ei ole palju aega. Frank, kas oled valmis survepesu jaoks? Heldeke! Näib, et selle tahma eemaldamiseks läheb rohkem kui vett vaja. Hea idee, Tom! See peaks asja ära ajama. No, Frank, sa näed natukene puhtam välja, aga seda tahma on väga raske eemaldada. Ära muretse, Tom teeb su peo ajaks puhtaks. Frank, kas oled valmis käsnade jaoks? See töötab! Käsnad pühivad ära viimsegi tahma. Mõned sammud veel ja oledki valmis, Frank! Püsi seal, Frank! Tom paneb kuivatid tööle. Kas sul on enne peole minekut ka veidi aega poleerimiseks? Frank, sa näed hämmastav välja. Sa oled nii läikiv. Frank, Tommil on sulle midagi anda. Kena, kiki lips. Nüüd oled sa küll peo jaoks valmis. Hästi tehtud, Tom. Sul on hea autopesula. Tommy autopesula. Politseiauto Matt sõidab kiiresti. Peab olema mingi hädaolukord. Vau, ta on must. Mis juhtus, Matt? Sa ajasid kiirust ületavat autot taga, mis ajas prügikasti ümber? See selgitab, miks kiirustasid Tommy uude autopesulasse.
Teeme su puhtaks, Matt. Mine Tomi järgi. Tom, mis me esmalt teeme? Survepesu, et eemaldada praht. Nüüd peame need plekid maha saama. Kas sa tahad, et Tom kasutaks mullivanni, et sa saaksid puhtaks ja lõhnaksid hästi? Olgu, on aeg need mustad jäljed maha nühkida. Matt, kas oled valmis harjade jaoks? Olgu, loputame need mullid maha. Matt, püsi paigal. Tom paneb kuivatid tööle. Tundub, et sa naudid seda täiel rinnal. Tom, kas nüüd on kõik? Hea mõte! Mullivann eemaldas küll mustuse, aga lõhnakuusk aitab alles jäänud haisust vabaneda. Wow, Matt! Sa näed nüüd uhi uus välja ja sa ka lõhnad hästi. Mattil on väga hea meel jälle puhas olla. Tom, aitäh kõige eest! Ootood! Mida Tom märkas? Oh-oh, see on banaanikoor! Ole ettevaatlik, Matt! Oi ei, ta suundub prügikasti poole! Matt, sul vedas, et see prügikast tühi oli! Püsi puhtana! Varsti näeme, Tom! Hei, Ben! Raske tööpäev! Näib, et sulle kuluks hea pesu ära! Oi ei, Ben! Nüüd sa tõesti vajad autopesu. Lähme Tommi juurde. Ma kuulsin, et ta avas just uue koha. Autopesula! Tom, vaata, meile on külaline. Lähme! Tom, Ben, kas olete valmis? Alustame vee pritsimisega. Nüüd kasutame seepi.
on rullpesu aeg. Mis nüüd on? Olgu, harjad! Loputame penni puhtaks. Vau, Ben! Sa näed uhiuus välja! Suure tänu, Tom! Ben, ma arvan, et sa võid nüüd tagasi koju minna. Varsti näeme, sõbrad!